Huli si kuya. Hello, kuya nakahuli. Hello. Grabe bilang ni kuya. Grabe kwerte yan ah. Ang sangling mulong yan ah. Isang linggo yun, oh. Sana, kupal. Talunin mo na, pre. Pre, talunin mo na. Kupal, galingan mo dyan. Kupal. Galingan mo dyan, Ayan, kupal. pasok ka dito. Oo, gumagalaw din daw ito sa'yo. Kap. Napagod lang. Ayun na oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Nadali lapis. Dali na, oh. Lapis. Ingat, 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 ingat. Ayun, oh. 3 kilo. Tulon niya na kuya. Ayos. Ayos. Congrats, kuya. Kahuli din, oh. Ayan, oh. Kahuli. Oh. Malaban, oh. Ay, puta. Malaban.